Ci nqaj ntseg na, ci nqaj ntseg raj xyoob os, nyuam qhuav mus ntaus lawv cov nqaj ntseg tshab tshab heev li na, muab xwv noj quav ab na, ntseg pas phaub keem nyob nuav tib si na, qab heev li, qab heev li, tsw tsw qab na tam sim no. Tsis qab kawg nkaus li, wb ntsis es muab mam li muab laub thaij mej saib thiab qab li cas na, qab heev li os. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav qab npaum li cov ntseg quav ab no na. Laub cov nqaj ntseg puas tab kuv xwv nplooj na, qab heev na os cov nqaj ntseg no. Quav ab ntseg na cov no, koj saib quav ab na. Ntseg nyuam qhuav mus ntaus tau thiab tshab lug na, qab. Pam mooj luaj taub ceg, dlaj taav hab. Qab tag tag li, laj sab tshaj plaws lawm cov nqaj ntseg no mas. Qab tag tag li, tsis muaj yam yuav qab npaum li kuv cov nqaj ntseg. Mov nplaum ntshav no yuav ntswg. Mov nplaum koj lug, ci thaij mov nplaum hab. Ci thaij koj ib noj rau koj saib. Qab tag na, ces cub cov mov nplaum ntshav no lug ntswg hab. No heev hab. No peb nyob ntawm ntug cub no xwb na. No heev li hab os, peb rhaub dej dlaj xwb. Ntswg nplog. Qab tag. Qab tag plaws. Qab tag plaws li. Npawg Tooj noj mov nplus. Ua cas me xav kuv ntau npaum ko na. Ua cas me xav kuv ntau npaum ko na.